Bijang ECA Church 2019 Retreat Program. Speaker, Reverend Solal. Session 3. Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin avelin jingkah pha. Janlhah in mi tam lheh uvin, tuin kah in touna tamtah ahung kit tan. Kei toh kimaito didi dim le pha kit ding ahin. Kahung kihei lele di haha di ahitan. Neibol nau hi anom lheh jeng. Korea gam churches ho seiu le, Korea gam hon houbung, Korea houbung hon Pathen toh kingaidan thu hi vannoi in Korea gam chi jousen asei uve. Amahon Pathen toh kihouna neiu hi jingkah niso hi angah apouvin. Jingkah niso masang hi houvin ahi. Miho hi alut masasa chu Pathen toh kihouva, la asah uva, chunglanga khut adop tou uva, Pathen umpina pa hi nasatah a akipapi uve. Hijong hi ahi, Prime Minister Modi chu ahung a le mi jousen a-um ahi, ajeh chu milen ahi. Jou teng le haosa len khat athi teng le thi op ding vat lou ahi. Minister, MLA, cabinet khat chu athi ahile a-op ding vat lou ahi. Lungdon umtah ahi. Leiset mihem ten tuni chan geiya le ho leng Pakai ho Pakai kipah tah a i-op thei lou pa hi lungdon umtah ahi. Thil dang avang kalung adong pon, chen kalung adong in. Ahilchen thei nam uva ahile jou teng le neihil uvin lang. Nisa le lha ahsi ijakai eipe pau, i Pakai pa ilhangai thei lou hi lungdon umtah ahi. Judas Iscariot in kum 33 Pakai Jesu thilbol theina jong amu, anatoh kit lamdang tah jong amu, imacha louva sum le pai jeh a Jesu kijohdoh thei. Lungdon umtah ahi na. Lungdon umtah ahi. Bia ho chalang khan aka oimo pouvin ahi. Jesu chu namit tah a namu ahipoi. Tahsan na mit a imu u ahin, tahsa mit a kimu lou ahi. Hijongle kahinkhoa kei vang hin Pathen phatna ho tamtah kamu jeh hin, kaphat jeh kati pon, Pathen phatna hin nasatah in Pathen hi sumil thei hoi ahilou dan hi kalunga hin alang jingin ahi. Tuin ka devotion in sautah jong lapong katin, Bible chang khat nasimdoh utin. Luke bung 5 gaveu te. Bijang hi kaneo thim laiya kahung mu toh tua Bijang khantou dan hi akikhel lheh jengin, kum 10, kasei khel lou le, kum 20 sunga hin, 1980, 81, hiche vela hi khatvei, hiche area hi kahung khai. 80 a pat a tuchan geiya Bijang khu hung khantou dan hi kavet nai le, nasa kasan e. Houin jong tamtah ahung umdoh tan, KBC jong ahung umdoh tan, EAC jong ahung um tan. Chongthu Baptist chu la alhangpi a ana um jing ahi. Tun KCC jong aumdoh tan, houbung tamtah hi ahung umdoh tan. Nasatah in Bijang hi kholen tah asoh tan. Eimi ho hi kavet ji teng le, Paite ho jong, Paite lang ho, Mizo lang, Hmar lang ho hi eiho toh ikikhetna um in ahi. Mizo lang ho khu ivet nai le officer chacha, aching chacha, them chacha Pathen in akipe uvin. Eimite hile themkhat a inchen a hung kisuh popo le houin phajou talou chu. Hiche lungdon umtah khat ahi. Tuin kahin Pathen thununna kiti hi imalam jousea lolhinna ahi dan hi tuin kahin chomcha ikihil ding kadei. Chuin hitin ahi, mipin aneh achin touva Pathen thu angaipet un ama Gennesaret dil len panga dinga ahi. Chulaiya kalah nom e, mipi hin Pathen thu angaipet un ati le. Mipi ho hin ipi jeh a Pakai Jesu Christa nasatah a aneh chin to ham itile, thil dang jeh ahipoi, Pakai Jesu Christa thuhil angainom u. Pathen thangvah in um. Mipi chun ibola Jesu chu nasatah a um ham tile, thil dang imacha umpoi, Jesun abol imacha umloi, Pathen thu ahil ahi. Hichun aman dil len vao kama chun kong ni amu. Jesun thil ni amu nahi. Ipi ham thil ni chu, kong ni amu nahi ati le. Itobang kong ham itile, imacha umlou. Nga jong umlou, imacha umlou. Sapten just empty boat. Kong ni imacha umlou amu nahi. Koimachan vannoi leiset a hi thil avet ding le in a ong avet lou ahi. Ahiloule, bubel a bu umlou chu avet lou ahi. Mebel a me umlou teng le koimachan avet lou ahi, adon lou ahi. Ahile i Pakai pa hin, kong ni amu nahi, itobang kong ham tile, nga umlou kong. Koima toulouna kong, empty boat. Imacha umlou kong ni amu nahi. Chuin ama Simon kong joh a chun, alut in ama chu vao kama kona tollut jep in asol in. Koi kong a lut nam, jan hin kong thu isei uvin, tuin ka kong chom khat isei u ahi. Hiche kong a hi koi lut nam tile Jesu alut in ahi. Hallelujah. Amen. Sana, nga umlouna, alhangpi a hi nga man ho hin, nga mat chai teng le, hoiya asunlhah uvam tile, kong sunga asunlhah uve. Anina nga mat teng le hoiya, len sem ho chu pansa uvam na, kong sunga pansa len ase uve. Ahile, nga man ho chun ipi avet uvam, kong jong avet lou, len jong avet lou, ipi chu ha vet pen um atile, nga hi ne. Alungmit u le, amitchang uva, aboipiu chu ipi ham, alungthim uva aboipiu chu, nga mat teitei di chu aboipiu ve. Nahet ding khat um. Hoiya pansa uvam tile, konga pansa ahi. Vapanga pana len ase uva ahipoi, konga kitol a len ase uva ahi. Langkhat a dinga kong beiya chu Peter te ho chu neh le chah aholdoh jou lou uve. Hiche a hi Peter hin jan khovah keiya sunga kona chu pansa a len ase ahi ti chu kilang in ahi. Aban chu sim leuvin. Chuin aman, chuin atouvin konga pang chun mipi chu thu ahil tan. Chuin athusei angah phat in Simon jah a, lithuh tonin nga man dingin nalen sep lhan ati. Chuin Simon in adonbut in, Pipu, jan khovah keijin kabol un, imacha man louhel kahiuve. Ahivangin nangma thusah in len gasep lhange. Tujingkah a i topic diuva kadei lhan chu nangma thusah in len sep inge. Amen. Chuin chutia abol phat in, ati chu, chutia abol phat in, ati. Jesun asei banga abol phat in. Amaho gel bang atipoi, Peter gel bangin atipoi, aloiho sei bangin atipoi, Pakai Jesu sei banga abol phat u chun. Nga atama tam akhu kha tauvin, alen u chu asedeh jengin ahi. Asedeh hilou ahi, asedeh. Began to break. Ase pan tai, ahilouleh asedeh deh jengin ahi tina ahi. Chuin chutia abol phat chun, sorry. Chuin amahon kong choma um akikoppi ho chu hunga ahung hu dingun agah jap tauvin, chuin ahung un akong ni in asung dimun ahile, alhalut deh deh jengin ahi. Nga tam mat dan u chu kong ni chu alhalut deh deh jengin ahi. Chuin Simon Peter hichu amun Jesu khup koma abohkhup in, Vo Pakai, kakoma konin chedoh jengin, ijeh inem itile keima michonse kahi, ati. Hichu angamatpiu chu amu le aloiten kidang asah behseh jeh uva ahi. Chule Simon kikoppi Zebedee chapate ni Jacob le John jong chun kidang asa lhonin ahi. Chuin Jesun Simon jah a, Kicha hih in, tukal a mihem mana napan ding ahi, ati. Chuin amahon akong u vaokam a ahin toldoh phat un abonchan adalhauvin anung ajui tauvin ahi. Tuna kasei nom pen tah chu, Pakai Jesu sei banga hinkho iman tengle, sohpha lal ding, matpha lal ding, mupha lal ding aumpon ahi. Kadam sunga vannoi leiset mu vang chu hahsa ahi. Kadam sunga vannoi leiset a ahao pen hi ding jong hahsa ahi. Kadam sunga vannoi leiset a aching pen hi ding jong hahsa ahi. Kei dinga ahithei ho hilou ahi. Ahinla, leiset chunga apha pen le mihem a dinga ahoi pen a Pathen in eimusah u hi ipi ham, kasei bangin bol in ti e. Bible hi vet nai le, mihem iboina hi, eima gelgel, eima deidei, eima dudu, eima vet nomnom, eima thanop nopna ibol jeh uva tuni chan geiya hi, ichan ding uva lom thil tamtah ichan jou lou uve. Tuni jingkah vel a chun, Jesu Christa hi ibola Peter le aloi ho koma hung ham itile, Jesu hi vet nai le, alolhing ho, a incheng ho, vannoi leiset thilha ho ho hi Pathen in adihtah sei dinga adon lou ahi. Pathen in eihoupi hen nati ahile tunia hi, itobang dinmun a naum tengle, tuna jan a kisukha pa, ahiloule pacemaker kibol pa, America damdoh talou dinga hospital a hung kipodoh ho hin thil dang imacha angaichat lou ahi. Hallelujah. Amahon angaichat pen chu ipi ham? Pathen in khatvei seh seh eihoupi le ti hi angaichat pen hiding katahsan e. Hallelujah. Amen. Mi vang chu a inchen ho koma iche le nom ahi. Ahou ho koma ikholai len le nom ahi chu na. Minister ho koma iche le nom ahi. America lang ijot le nom ahi. Europe lang a iche le nom ahi. Hia hi pastor tamtah, tulai missionary tamtah in gam nom a lenlut le hung kinungle talou ahi. Europe country a settle abol hung kinungle talou ding ahi. Sapten hichu chu comfort zone. Pathen in mi akihoupina, akimutopina mun ho hi vet nai le, sopite ho, lolhinna mun ahipon, lolhin louna mun ahi ni. Hallelujah, Pathen thangvah in. Ahi chu mihem lunggel le Pathen lunggel kibang lou ve. Isaiah 55 verse 8 ivet le, na lunggel u ka lunggel ahipon, na lampi u chu ka lampi ahipoi tina ahi. Pathen thangvah in um hen. Amen. Hia chun Pathen lampi chu ipi ham tile, Pathen thu ahi na hi. Pathen in natoh ahile, thu sei masa louva, instruction pe masa louva, natoh lou ahi. Tuna Kuki chate, eimite ilolhin nau hi, gamsung lamkai instruction apen, thingnoi mihon instruction apen, chuteng le, semang pachong inei hovin, thu apeh teng le vang, ichat uvin, Pathen in thu apeh teng le, kichat lou ahi, hiche a hi Pathen pang thei lou ahi. Netem tauva. Ajeh chu Pathen hi God of command ahi. Thupetu Pathen ahi. Adam le Eve ibola fail ham? Vannoi leiset a gentheina jouse hi ipi jeh ham? Pathen in thu apeh a, athupeh pa hi apalkeh jeh a ibonchauva iboi u ahi. Kahinkhoa kabol jouse Pathen pang hen ti jousen ikhut dong u te, kabol jouse Pathen pang hen. Eiho jouse hin Pathen koma agenda tamtah kitol lut chu. In isah ding jong le kitol lut. Pakai, in khat kasah ding ahin, napan lou kho ahi. Ahilouleh, cha khat inei ding jongle idei kisei masa ve ta, Pakai, chapa nin pe hih ven, chapa thum le li kanei ahitai, aphaset tai, chanu neipeh ding ahi. Nangin Pakai thupeh ilou, nang jong thu napeh chu. La. U Tongjang in Pakai Jesu ibolnau hi chowkidar pa sangin anem joi ti chu. La. Bu ineh ding la Pakai, bu kaneh diu ahitan. Min amu theilou, atheng lou ama, aneh ama ahile, neilah doh peh inlang, iti le, chowkidar ho kham chu le peh u. Hello. Eihon idei dei jouse Pathen in abol dinga kisol hi chu. Nang koi nahi a, Pathen chu command nabol a, nadei dei, natup tup, nalungdei jouse molso dinga Pathen in thu napeh ham? Mihem in Pathen thu peh ding ahipon, Pathen jong mihem thu apeh ahi. Hichu chu dih ahi sopite ho. Kasei ji le khat khat in einuisat jin. Tuni chan geiya hi Pathen koma kadei dei kasei lou ahitai. Kapengthah masang vang kasei. Pu Lhunsangam in camp abol in kapengthah ni jal a pat a hi, kathu thu pa hi kichai a, nathu thu kiti hi Solal journey kipatna ahi ne. Hallelujah. Paul jong ve tan. Hoiya kona kalah ham? Paul jong chu ahung pengthah phat na khu Damascus khu mi that ding mi kana che ahi ne. Ahile Pakai Jesu Christa toh hung kimuto phat na khu na, ataona kikhel ta chu. Tolveina kinei a, ahung thodoh a Pathen koma taova khu, Vo Pakai nang koi nahi ve ti chu. Nabolset jing Jesu kahi tile, Pakai, nabolset jing Jesu kahi tia bana khu, ipi neibolsah nom am ati chu. Hallelujah. Na, abol ding helou ta kilou chu. Jerusalem a che a, sorry, Damascus che a Christian ho jeh ma kana, Jerusalem cabinet ho koma hin pui ding tia plan lentah nei a che a, ibola hichepa hin a plan akhel ham, a plan akhel ahipoi. Ama gon sanga phajo Pathen in plan agon ahi che a, "What do you want me to do, Lord?" Pakai ipi ham kabol dinga nei deisah pi chu ati chu Pathen thangvah. Tua eimi te hon lhagao a halna kiti, lhagao a hatna kiti, Pathen in hinkho apan ding kiti. Ahivanga ithu thu a che ding, idudu neh ding, inop nop bol ding, inop le MLA election bol ding, inop le corruption bol ding, inop le sum neh ding, inop le idudu neh ding, chou teng le nagenthei nahahsat teng le Pakai, napan lou a khoh tai. Pathen chu mi chalak ngalha thei lou e. Eiho chalak tah chu Pathen chu ithunun jou ahipon. Peter hin Pathen athunun na hi vele chun, Pakai nangma thusah in lensep nge ati. Hallelujah. Paralyze kahi ahi, damna dinga katao tao le kadam lou chu. Pakai dam jong lang nathu, thi jong lang nathu thu. Amavang thil khat nakoma kakilhanna aume Pakai. Neidamsah popo a le kadam thei ni nang changin lang. Kadammo popo a kadamdoh jou talou ding le chu kachan dinga lom ahi, ajeh chu kei michonse kahi kati chu. Hallelujah. Damna dinga katao laiya Pathen in eihoupi lou chu. Dam jong leng nathu, dam hih jong leng nathu tia Pathen koma chu. Nathu thu tia kahung kipeh lhah phat na chu. Kadam tah hila. Hallelujah. Ka paralyze talou chu. Hallelujah. Kahat dan dan hi gollhang kon khat jong kakichat lou lai chu tan. Kachate jong kung fu a katham nalai chu. Aumdan chu kati ahi. Jola thim tah nahisah pen in, nin patip kha ven ati. La. Pathen thangvah un. Tuni hin, ibola ibanga ichao tam iti le, Pathen apan lou jeh ahi. Solomon ahouva, ijakai anei jou nunga hi, Psalm 127 khu ve le chun, Solomon in mi sing pah khat, abol khel khat ageldoh na hi, insa Pakai apan lou le, khonga Pakai apan lou le, mohseh ati chu, hallelujah. Thil jouse, mohseh ahina hi, ajeh um ahi, Pathen apan lou jeh. Ibola Pathen pang lou ham, Pathen thupeh a, Pathen thu a inun lou teng le chun Pathen pang thei lou ahi. Hallelujah. Saul ibola lenggam David koma apedoh ham. Ama gel gel, ama dei dei, ama lung toh kitoh cha cha abol jeh a chu, Saul hi Pathen in apaidoh a David atun e. Akijan dan Saul in Pathen thu angai lou chu, David phatchom loi chu. Tang eimite Pathen thu ngai lou hi Saul alhona ding aphat na phai chu. Pathen thu hi nungsoh kei leu chun na, evangelist jong ngai talou, loi jong kamu jou lou diu. Jukham ho jeh a keihon lo phatah tah kakisan u. Na, tu chunga jong Jacob taona mola, nangho neh le kei neh kikheh chu la. Ken kaneh atui atui. Camper ho neh chu ka ve nai le, vohcha ho kipe jong le neh lom lom mai thei chu. Am dan chu kati. Kikhet dan chu kati na. Pathen in leiset jenga jong, Pathen thu a nung le, nung lou ho hi, akibatsah lou chu Pathen thangvah. Hallelujah. Jingkah seh a, mi le lo nga, hovin hung kai a, dil supa, ka pai ve tong a lu kang ta a hal na na phah lou piu chu. Po thet na lai chu, hallelujah. Nupi ho, upa ho langa, kipah tah a, la sa thei uva, ahao, MLA, minister, sum le pai a khah den le ho hin, tuna Pathen angsunga lam thei uvam kati chu. Mi haona ka dem lou pi chu. Mi letna ka dem lou pi chu. Mi loupina ka dem lou pi chu. Ahivanga ajeh ka sei hi chu. Hallelujah. Amen. Taona mol a. Chungthang Nehemiah Prayer Mountain a, Marten camp abol uva kum khat. Khangdong ho khatcha lunglhai lou phat uva Assembly of God pastor nu le pastor pa en ngol a taona nei le vana kona mei hung leng lha thing chunga mei kikhai a, athing na jong gop lou, Marten tuna chan gei asei min, asei gim neu chu na. Koi ham, hiche taona manga mei hung leng lhahsah pa chu, a in bi jong, achung kikhu pa khu in va ti chu. Ni ahung sat teng le a in avan jeh chu nisa hung lut nalai chu. Go jouse le vachat sutna taova, iteni nu complain bol kha lou teni nupa chu. Ataona lhon chu Pathen in aja chu. Hallelujah. Mei hung leng lha jeng chu. Tuna Kuki chanu chapate lah a taona manga mei kou lha jou im vam? Tuna na taova thilha na nodoh jou vam? Degree a i kitet uva, i sohei kitet talou chu, hallelujah. Amen. Bible sim sanga i kitet u. Hovin hoi a i kitet u. Church building a hoi dan, a design, a blueprint a i kitet u. Mizoram deh deh khu ve nai le, ho anop thei dan khu Solomon temple khat jong asa kit u khu la. Mi hon camera la va thanop thei dan kei ka nuijat chu. Solomon temple Israel ten thupi tah a gel u hi. Van Pakai Jesu Christa ahung nia chu te ru. Jesu Christa athi nunga chu Titus in Solomon temple chu aphet lha chu. Hovin a Pathen hou adei talou chu Pathen in. Pathen adei hi lhagao le thutah a Pathen hou bou chu ahol ta chu, hallelujah. Ahou te lhagao le thutah a ihou diu ahi. Hitabanga Pathen hou ho chu Pathen in ahol ahi ti chu, hallelujah. Peter hi ibola Pakai Jesu Christa hung ham, hallelujah. Nga len asea, nga ngailu ahi, nga gelkhoh ahi, a inchen asemna hi, nga in a inchen asem ahi, hallelujah. Mi konkhat hotel in a inchen asem e. Konkhat rickshaw driver a panga rickshaw in a inchen asem e. Konkhat chu ahile mi in a na atoh a, aji acha a, avah ahi. Konkhat mistri na atoh a kivah ahi. Imacha asepoi, len se jong selou, nga mat jong selou, karbar bol jong selou, chute dukan tou jong selou, chute le politics bol jong selou, imacha selou chu na, amavang Pathen apan lou la boncha ase. Kihet tau. Tuni jingkah hung kai jousen, Pathen hou kiti hi thununna kipan ahi. Hallelujah. Amen. Nupa kingai jong hi thununna kipan ahi. Ijinu nasei ingai a, in ama sei jong phatah tah ingai a ahile, boi lou hel chu. Kei kalhahsamna khat hi speaker a neiha kou behseh uva, mi thusei kaja talou, aboi aboi chu. Abang le, Hechong hin kasei le khatcha lut lou chu. Hiche a ijat vei kakasah tam, darling, nei ngaidam o. Tahtah chu. Mi thusei kingaimo behseh intin, ijinun thu asei jongle lut thei talou chu. Export lang tam intin, import um thei talou chu, lut thei talou chu. Speaker tamtah na khat anei chu. Thu ha sei behseh, mi thusei ngai talou ahi chu. Nethei a kasei chu. Ichong khu natna hi chu. Nahon speaker jouse hi namusang lheh vang uva, speaker jousen natna lentah kinei hi, mi thusei hi hole kit talou chu. Hiche jong chu natna hi chu. Cha hite kakichu ta chu. Hechong thu asei teng la phatah kei cha amai amit kavetna kangaipi chu. Akipa ji dan chu na. Hello ha. Akhut ka ga tu jia, seita, seita, seita. Seita, seita. Ipi pi ha ban, um nalai a. Dal, ka ga ti ji le. Singsun nu hi thi di di jeng ahi chu. La. Mihem hijongle, koi hijongle, min thu asei teng le phatah a ingaipeh a le kipah ahi chu. Kei speaker kahi chu, kum 30 lhing dede ta chu Pathen thu kahin sei. Min thusei phatah tah a ngai ahile, aseipa hi kikong ahi chu. Aseipa hi thanom cheh cheh chu. Amen. Amavang, ithusei hi min angainom lou teng le, ilhagao vin ahet chet chu. Ijou teng le chun, isei ding jouse jong khu Pathen in sei ta hih ve ta. Hijeh chun tun gollhang, nanu thu napa thu nangai lou jeh a, lhanmol a khangthah tamtah lum chu. Apan thu asei le ngai lou, anun thu asei ngai lou, ahinkhoa asem lou ho, aloi hon, SMS a text abol a leng jal ahi chu. Cha tamtah kipalna hi, Pathen in athu alah ding, angai dinga, akoipi hi anu le apa hi. Ephesi bung 6 hi Bible a idalhau, eimite idalhah sao chapter hi chu ahithei ahile, Ephesi bung 6 khu ana thaimong uvin lang bung 5 a chai jeng tau. Eimiten ijo lou piu chu chu. Nanu le napa jabol in, umlou. Nanu le napa seingai in, umlou. Hiche a tu jingkah hi ibola youth ho touna hi blank ham, jingthou jou lou. Ibola jingthou jou lou ham, jan khovah khel a mobile a meh jiu. PUBG a kikap jiu. Ahile PUBG chu nahinkho ipi asemdoh am? Najing imut ipi asemdoh am? Najing tho louvin, nacha, nanu le napa kipasah am? Example, youth ho dia kasei nom. Tam hih jong. Hichu chu vetang. Youth jouse hi jingkah houvin kai talou. Akhuti ahile, i future hi kavet nau ahile, tua tehse ho, lhagao mi sese, athi chai teng le Kukite future hi katija chu kei. Katija chu thengtah kasei. Nute natija lou ham, nachate future hi tija nom chu la na. Hilou ham. Nang mitlhi longa natao thei, nachate mitlhi nei talou. Nahouvin a nache le, kana ding tamtah Pathen in namusah, amun mu thei talou. Nangin Pathen o naja, nachaten Pathen o ja talou chu. Amen. Nang Pathen toh nakihou thei a, nachate nakihou theipi pa Pathen dou a pang ta chu. Eli thempu a pang a, achapaten in, houvin maiya, numei phalou ho toh jong ahi chu. Hijeh a chu Eli chu athi nia, achate ni thi nia chu, Eli jong apa cha thum uva thi ahi chu. Vaichat kapot lou pe ke. Vaichat jong training Pathen in eipeh chu nal ta. Jania school a kikhai lih nu chu asei uva le, school fee abat jeh a oi apun, phat jouse a bench sunga dindoh sa ti, sola le nana to sa. MBC a bench sunga ding tam pen. Fee peh langa kakithan lou, peh lou langa kakithan. Hallelujah. Pastor Lhunjangam in, huhhingna thu eina seipeh uva ahile, kei jong akikhai lih lah kajao ding. Lungneo um dan chu phat jouse a sola, stand up on the bench. Pu Henu mitlhi na de doh a kiding ding jeng chu. Mi banga ingal pen jong hoi a, mi banga kithao jong hilou. O, ingal pen jong sakhi ngal pen bang jeng a. Glycerin kanu le vomjol heng kit nalai chu. Tua kai ti hoi vang a hiche lai chu chi jang umlou hi chu. Amen. Ngalpeng, sakhi ngalpeng tabanga ngal lheng lheng, vomjol lheng, bench sunga kidinga, iloi jousen ivet le imitlhi long ahi chu na. Ahivanga, ipi in eitilkhou va, ipi jeh a kahung galkai a, suicide kibol louva, kei le kei kingolsah louva hinkho kaman ham tile, koima chan eipui ahipoi, Pathen thun eipui ahi. Pathen thu chun ipi asei em, Sola, one day you won't be the same. Hitabanga na um talou ding. Ka um talou pi la. Tua hi ka ngalpeng jong namu kha talou pi la. Pathen kathangvah dan na. Von hoi kakivon ta chu la. Toka hoi kakichen ta chu la. Kengkoh hoi kakibu ta chu la. Hallelujah. Koi ham hiche bol hi. Thungai kiti hi sopite ho. Pathen missionary natohna akipatna hi. Hallelujah. Samuel 22 verse 15 a, "To obey is better than sacrifice," ati chu. Hallelujah. Pathen thungai hi. Amen. Genpung Pathen a kipe sanga phajo ahi ti chu ahile chu. Ka thu kang khencha kingai hi. Pathen ang sunga kelngoi, kelchal, bongchal tamtah to sanga ka thu lunggil tah kang khencha ngai hi phajo ahi ti chu. Miriam ibola ngai ham? Pathen thu angai a hung gai thei ahi. Hallelujah. Pasal pang lou hela, Miriam chu hung gai ahi. Vannoi leiset historical record break ahi ne. Pasal pang lou a koima nao avop kha lou ahi. Iti dan a nao avop thei ham, Christa avop thei ham? Pakai leng Christa penna nu hung hi thei ham? Very simple. Na sohnu kahi, na seisei chu hitahen ati. Hallelujah. Amen. Na sei bang hitahen ti. Eha lai chu thu isei le, ka lunggel tah na kitoh e. Tu in ka thupi sei pa chu ka lunggel tah kitoh e. Nang gel chu apha pen dan dan. Ka gel tah kitoh e. Ka monu jong ka vet vet le, ka lunggel tah kitoh e. Ka tehpi umdan ka vet toh chan, ka thisan toh kitoh e. Na het ding chu na tehpi asem ni uva chu committee a nang na jao lou. Ka tehpi umdan a tao a, tao a, atao le, nga thei lou in sot tah tah taovin, thu asei le, ka na kol tah kitoh e, ka thisan toh kitoh e. Iha sei va chu na. Kei a nu jong hin asei ji chu. Na pa chau hi ka vet toh chat le ka lunggel tah kitoh e. Ati. Kei jong ka lung ha. Solal te pa cha thu masem la chu Singsun ho committee a jao e kati. Ei jong mi pha khe lou. Cha donbut ji kihe mama. Hallelujah. Amen. Eiho lai chai le houin a sum ha tu thim ho, houin ha kai thim ho na. Ka pa banga khong phatah tah khen ho hi. Eiho gel ding a van Jerusalem a le i len lut sah phi chu. Lo ha. Ei chu chu ka dem lou ahi. Koima cha ka dem lou ahi. Ahinla ka seinom pen chu. Koiham Pathen in adei. Koiham Pathen in apanpi. Koiham Pathen in phatthei aboh ho chu. Pakai, na thu thu hihen ti ho ahi. Kai Jesu jong Pathen chapa ahi vangin. Mani hon atao ahi. Hiche khon hi chon mangin ama vang nangma thu thu hihen ti chu. Hallelujah. Na chon mang lou vai le, Pakai, e Pa, na chon mang lou vai le, ka melset ding ahi, ti lou hile chu. Cross a khat be vang jong khu, eiho, Pakai Jesu kihi le hoiya. Akhet man ding uva. Akhen dia kigo sese khu ven tin veli ta ve to. Avet li chat chat di chu. Na. Jotpi ka khat sah man lou di chu kei Pakai Jesu hi la. Gethsemane hmun a khatvei sese na hol pau chu kei kahi ti la pheng chang a lhu jeng chu. Hi la. Ibola Pathen chapa chun a Pathen hina podoh lou ham? Nang le kei huhhing ichan ding pa hi, Pathen in hiche bol dinga chu ahin sol jeh ahi. Ama gelpa bol a, ama kibolna bol a, aboipi a, ama kibol gimna, thohgimna ho aboipi a, eiho thoh ding hi agel a, khonunga hung lhung ding pa, apan agon thil pa chu, hiche joh thu a nunga, thina chan geiya khatvei chang, apa nel lou hela, apa lunglam a bol a, apa lunglam a kichai a, apa lunglam a vana kal ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Na tao teng le, na deidei sei. Tuin ka itai tai tao ding chu Pathen. Ka inchen hi i na lo nom am, na lo lo kilo. I sei ngam lou tia lai. E pa, ka mongnu, i na lo nom am e pa, na lo lo kilo. Eiho ei suggestion i pe tho chu. Pakai, amasa peng ding khu pasal hisa in la, abana khu numei hisa in la, aban kit ding la kijom thal in, apasal hisa in lang. Chu tia len pa chu engineer ding, abana chu doctor ding, ta na hop tu chan e chu khat na chu ahile police a officer khat jong ngai in, mi na in. Ka veng sung hon ei bolna hon na mu soh kei in he pa. Ka chate lah khat beh jong police officer khat um lou le, keini hon ei bolna hon na mu soh kei he Pakai. Ila. Vo Pathen, veng sunga i kinoise na hon na mu soh kei he pa, pau le kipau ngam lou. Tou thang ho lah a kei, a kikah lah a ka kijel he pa, ka genthei val behseh ta. Themcha khat nang jong nan hetthem angai kiti chu. Pathen pa suggestion kipe chu. Nuijat nam da. Min Lhagao Theng chu counsellor ta. Eiho loi in Pathen joh counselling ibol kit chu. Ikisah nei. Nadam maimai jong kalungdong chu kei. Hospital langa ikeng jouse ahin khaito uva le chu khu Kukite kibolna dinga kilompi. Ilam sopi na. Ilam. Chule keini hon, daksela eimi ho akoi khu kilom mong mong hi chu. Muthim lhangkhal kihe la khu ahoilut uva, bu jong na, ilom o. Asei uva le candlestick jong khu chomkhat ava api uva, ani achai teng le amut mit kit ding ahi ti. Chu khu eiho chan dinga kilompi na hi. Pangkha noiya nomtah a natou hi, Bijangte chan dinga kilom hilou. Hallelujah. Hijeh chun tu jingkah Peter hi achan dinga kilom chang lou chu. Amu dinga kilom chang lou chu. Athupi dan chu. Pathen chapa direct ahung a. Koima chan ahet phah lou ngaman. Ngaman kiti hi tuni chan ga koima chan aja lou ahi chu. Amen. Ngaman hon amu teng le, "Good morning, sir," kiti lou khu la. He, kaya ra, ha? Kaya ra. KG da kaya no, ha? Oja, 250 ni. He, 250 ebre ni. He, tao, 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 tao. Koima chan ngaman ho chu thupi tah a kihou lou. Tao numei, Meitei nga ju ho, Churachandpur bazar a tou ho, Lamka Paite ho, ahile Gangte, koima chan thuduh da hou lou khu la. Meitei pa jong dihtah a kithopi lou chu. Ka Paite ki ka rin note, tao ne. Lamka lang ho Meitei pau toh hi kei Meitei la niseh a na phelep ka beh di chu. Na Meitei pau tho jong hi, vo dinga na lhah jing chu. Ka tai taki. Tao ne, tao ne, ka tai taki. Kun thara pi ga du, to ka tai taki no ne. Kiti kit na la. Meitei nupi khat in mai aju u chu, Senapati langa upa khat khun mai chu adoh u chu, "Imagi mairen chu hobro?" Haobra ti ne chu, "Imagi mairen jong ba se hobra?" ati. Thorai ma cha kana na mairen aho ba jon dra ha. Kun mai aho ma ju da ma ti chu. Hobra ti chu, haobra ti ne chu. Meitei nun ju jong aju hin akinah lhon e ti chu. E, hodare di loro e ti chu. Hodare di loro e ti chu. Amaho Meitei pau tho kha ji jang um lou chu. Lamka langa bon akhoh tai kiti a, Senapati leng ho Meitei pau tho kiti khu kinah tai te ti nei chu. Kaikhum na ba da mati charaba ati chu na. Matik charaba jong kha sei thei lou chu. Hitabang a eiho hi. Nga ju kiti chu koima chan phatecha hou lou ahi. Ahinla ibola Peter hi Pakai Jesu Christa angamatna muna kona select abol ham iti ahile. Nga mat lou nunga jong, imacha lolhin louna nei nunga jong, phatecha Pakai Jesun asei hi angai ji ahi. Mi tamtah in chen hahsatna ito teng le, jan ha chu kanaopa Onsei in ataona thu asin, kivaicha behseh le Pathen kisumil tin, kihou behseh le Pathen kisumil tin, apha behseh uve ti khu David taona khu imelchih kit diu chu. Ahile Reverend khat in Saikul langa Pathen thu asei khel khat in kan mi tamtah in ahinpi chu. Ipi ham Reverend, a Reverend pu chu amin seileng nahet diu hin melse din seida tang katin. Ipi ham Saikul langa, aman ana sei tu. Eimite ivaichat behseh jeh uva min inoise ahi. Ivaichat behseh jeh uva Pathen phatah a ihou thei lou ve ti hi ana sei kha ta chu. Nethei a. Ihao lou ahile Pathen na kitong jou poi ti ana sei ta chu. Ihao lou ahile Pathen lenggam ikeh jou lou diu ve ti hi preaching ana bol ta chu na. Hello. Hiche atuna kani lei hi bol a ibol u chu ta hi. Kani lei. Saikul a kachil. Oi pu, Pathen thu jang ken sei lang kani lei vang jaosah u. Evangelist ho jong gamtin na sei kha ji ve, politics thu jong sei da uvin lang, phung thu jong sei da uvin lang, kani lei jong sei da uvin oi pu. Pathen thu jang ken kisei uvin, keihon jong kabol ding dol bol na vinge. Ken kalunghang a. Pathen thu a chun kani lei jong jao, ju lei jong jao, ganja lei jong jao. Amen. Corruption jong jao, Pathen thun ahop phah lou umlou ahi. Amen. Mihem le achungchang thu jouse Pathen thu a um ahi. Amen. Tua vetang kani lei bol uva, sum ingailut jeh uva, ikitha tha jeng u chu, vele chu. Thailand gam a Golden Triangle a mi thi tamna hi ipi jeh ham, sum kichu jeh ahi. Number 4 kichu jeh a, nikhat le mi 10, mi nga, mi sagi. Hilou ham. Alhom pen a mi 10 in nikhat athi peh ahi ti chu. Hilang gamkai a che hon report ape chu. Ipi jeh ham, sum kichu hi chu. Cowboy, Mexican cowboy ho film kavet nai le, sana laivin ten an laidoh teng le, alaidoh masasa kho khet lou u hi chu. Eimi teng tulai cowboy film ithoh lai tau hi chu. Amen. Tua bon gollhang ho phajep tau hi la. Masang lai a chu mi in jong koiman asah ngam lou chu. Min asei chu le, cement bora 10 ikailut le nilhah le letter khat jong jao thai ti chu. Na. Hichan geiya hi eimite ina din tau chu. Sum jeh a boite, sum jeh a kinate, inchen lhahsam jeh a nupate kinate, aphai, na inchen alhahsam a, na inchen hahsat a, na nupa lhon, na kinah lhon a, koi inchen um am. Hallelujah. Sum um tapoi, pai um tapoi, neh le chah um tapoi, Peter bang hin, kong sunga nga um tapoi, look to Jesus, Jesu ve lang tao tang o, hallelujah. Ka sum holna kaseipeh diu ham tu jingkah a? Solar jong sum kahol chu, pai kahol chu, khantouna kahol chu, hoiya kahol ham? Mi koma kahol lou, hilai a kahol chu ke, lai. Ka Reserve Bank of India. Ve vo, Reserve Bank of India, manager ngailou, constable ngailou, guard ngailou, koiham kakhup nga, koiham kakhup nga, ha? Kakhup hi bodyguard ngai ham, ha? Sum muna dinga hoi pen chi. Dil suman louva, na itoh jeh uva hi, ivaichat cheh cheh u chu tunin. Dil sun lang Pathen hol le lang, Pathen kou tang. Peter in nga amat theilouna mun ma ba Pathen amatsah chu. Pathen thangvah un. Hallelujah. Sum kahol louna sot ta chu ke. 1987. Paralyze kahung dindoh a pat a sum kiti kahol lou. Hol kham kasah lou chu. Ajeh chu sum in eihol ta. Hallelujah. Crusade na kache le miho, kasakhao va. Na go la de dai chi ai le chun min. Oi pu, Jesu di u ta bani na. Oja na chaba tu Jesu na chaba ni hai na lo ve ta. Kine, kine jing. Eimi le ai chi kine le chun. Kine hen lang khat ve ve a cha khat na kithapi le phadi ya. Kalunghang kei jong kanei teng le aeroplane khat kachohpi de. Eimi ti, eimi ho hi, kinei hen lang ti. Nei jong le chun, chodi hi ve ta chun. Kamphat i to kima am ta na sei. La. Tu chunga nei bol nau jong nasa hela. Keinin apple ana cho vo jong kati lou. Mot ana cho diu ka room a na koi te ti jong kasei lou, kasei am. Lamkai ho sen kasei am. Thu kan pe am. Kape lou. Ale bol ana bol u jo. Hallelujah. Ichi chi na oi pu ipi na ne nu mo. Ngai nu mam dan chu na. Oi pu, ipi to na kitom ne la cha. Ko ham cha kipa lou ti chu ngai tu tau. Ichi chi na idei dei kisei tu la min idei dei in do so. Hallelujah. Ko ham a kisala. Ko ham a bol. Ha? Alung ito po ai le. Pathen chu kipei jeng chu. Hallelujah. Amen. Ka neipi blood cancer a, thu an seidoh uva, a report ka mu a chu, ka chapa Paominlun toh, Paominlun ahinkho a tao kha lou pa, statue tabang a kitung pa kisa nung Jesu a kap ta chu. Hallelujah. Ka dilsu lhon le, flight ticket jong mi khat an kah ta. Abana ka neipi jen dinga mi khat kipedoh jeng chu, hallelujah, Pathen thangvah un. Pathen chu ijakai bol thei. Pathen toh kihou ji het lou ji uva boi. Tunin Pathen toh kise thei tang, Pathen toh kihou thei tang. Na boina hi dang lou chu Pathen toh kihou thei lou jeh chu. Na boina dang lou chu Pathen na inchen a pan lou jeh chu. Na boina dang lou chu na sum holna Pathen a pan lou. Na boina chu politics a Pathen a pan lou jeh chu. Na boina dang lou chu nam sepai hen lang, nam lamkai hen lang, nam a mi thupi tah jongle atouna mun a Jesu atou lou a la boi chu. Hallelujah. Tuna ibola Peter hin nga an man ham, Jesu konga adin jeh chu. Peter dinna a chu mama chu ding ahi chu. Peter dinna mun chu Jesun alheh chu. Hallelujah. Tuni jingkah in gel ta. Na sum holna mun a chun Jesu dinsah ta. Sum in an hol ding. David in ahet chu hiche a chu. Pakai chu kelngoi china iching pa hi keima lhasam ponge ati. Hallelujah. Psalm 23 verse 1. Chang gupna khu, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life." Phatna le hepina kahinkho lhung keiya eijui ding ti chu Pathen thangvah in. David in a formula ahet chu. Hallelujah. Pathen nung kajui ahile, phatna le apha jousen kanung ajui ding ti chu. Hallelujah. Amen. Vetao, kanung langa khu ipi hung ham? Thilha hung lou chu. Jesu kajui phat a thilha hon eijui lou. Apha jousen Solal nung ajui ding chu. Hallelujah. Solal, na khonung ding thu sei temo, tile, kahe hih e. Khonung ding thu kahet lou Pathen kathangvah chu. Ahivangin ken kahet lou vanga, ahepa khat aum a chu Jesun ahet chu. Amen. Numei ho dede na hung lhung lai, ahung lhung ding ho khu agel a, tua hi dammo pan ta chu. Hela. Numei ho dammo na di phat lou hela chu. Numei lunggimna di chu tam ahi chu. Hela. Ajipa hung dammo le, atu chunga dammo hi, achom be ahi. Tulai a kisei sei natna hita, tiuvin. Baha tam behseh a kichol ahi chu. Amen. Aman akhankho ding agelna. Hallelujah! Aman nakhankho ding ahet chu. Aman nakhankho ding agel chu. Hallelujah. Nakhantouna ding agel chu. Jeremiah 29:11. "For I know I have a plan for," nang dingin thilgon khat kanei e. "Not to harm you." Namanthahna ding ahipoi, ati chu. Hallelujah. "Plan to prosper you." Nakhantouna ding. Manthahna jao ham sei tao Pathen thilgon a chu. Jao a? Jao a? Tunin ken kasei chu. Gamnoi vah hon jong he hen. Chuteng le, in noi a vah hon jong he hen. Amen. Kholai a vah le hon jong he hen. Ahet dinga kadei chu, ipi ham? Pathen in Kuki chate manthahna ding thil agon lou pi. Eiho thilgon a eiho manna jao chu. Eiho thilgon a hi mi kisuhkhahna ding jao chu. Solal thilgon a hi kei dinga pha, mi dinga phalou ahi chu. Example, kani na joh nang dinga inchenna, ane ho dinga thina ahi chu. Ganja lei bolna, in mi khat a dinga dindohna, mi khat a dinga thina ahi chu. Pathen in thil agon le, mi jouse a dinga common good, sapten common good, mi jouse a dinga pha agon ahi chu. Hallelujah. Pate gel ta. Na inchen khantouna ding, na machalna ding, chuteng na chate phatna ding, na lhuhsat sah hih ta. Nang ngailou bou chu Pathen na pan ngai. Hallelujah. Hiche chu Peter hin tin chomcha khat. Ajo a Lazarus thu chu kasei te. Lazarus hi athi masanga Jesu hung lou. Lazarus adammo tai ti thu ajah phat na hi Pakai Jesu hi ni chong kit ahi chu. Ibola ni chong ham, Lazarus thi angai chu. Ipi ham tile Martha le Mary hi Juda te lungthim chu mang lou lai chu. Juda te chun pasal anei lou ahile mi a kisim lou. Numei inchen a chu pasal lut lou ahi chu Juda te chu. Nahet them tam? Anina a, Lazarus le a insung hi mi phah te ahiu chu. Ana phah uva hung damdoh te chu Israel te hin gaosap changa akoi uva koima lut louna ahi chu. Hiche lai mun a chu Jesu lutna, Jesu toh kingai uva ti taute bailam in. Na, angailut pa, Jesu Christa in angailut pa Lazarus hi dammo ta chu. Athusei lhon khun nal khula, na ngailut Lazarus adammo tai ti. Na muda pa tilou chu, na ngailut Lazarus adammo tai. Hiche chun hung loi in lang, adammo na sudam in ti chu Martha le Mary dei ahi chu. Ahile Bible chu phatah in sim leu chun, hiche thu ajah phat in Pakai chu ni tampi ani chong be ti. Ipi anga ham, Lazarus thi angai chu. Lazarus thi angai chu. Ipi ham, Amaho anam lungput u chu kichai lou chu, ipi a kichai lou chu. Lazar chu pasal hi a. Martha le Mary lungkhamna chu pasal athi a le mi a ikisim lou ding ahitai. Ahinkhoa alungmonna le, ahinkhoa akingaina, ahinkhoa akisonpi hi Lazar hi nalai chu. Hichea chu Pathen in Lazar athi angai chu. Amen. Hia sum a kingai ho, inchen a kingai ho, sana dangka jenga alungthim koi ho, nopsahna jenga alungthim pe ho hi Pathen in hiche chu alahdoh ji chu Pathen thangvah in. Amen. Mihao tamtah tuna chan geiya alhumna theilou. Amen. Alhumna theilou, thaona theilou, beta ahao, ahao, alhumna theilou, kan talou chu. Atuina theilou, vohsa vet nai le, doctor hon aja dai tina talou chu. Kona kha ha. Ha? Alol line chu, Pakai Jesu Christan blockade abol chu, Senapati a blockade abol banga khu. Alol a blockade abol chu. Pathen thangvah in um. Amen. Naja tauva. Pathen in nalol an kha teng le na, ana kivet tang bahai. Nasum jouse bora boran koi jongle chun, naneh man lou ding chu. Na in hoitah in sadoh jongle chun, Pathen apan lou vai le, acheng ding umlou ding chu. Guarantee kapeh ngam chu. Peter, Lazarus koma asei chu. Lazarus athi tai ti phat na, che chu. Hallelujah. Athi maimai anga lou chu. A-ui nunga gache. Ni li jou a che chu. Athi after 4 day. Ibola 4 day anga ham ti kit le, Israel ten tahsan anei u hi, lhagao hi, ni li chan gei in ahung kinungle thei hi ana tahsan kha kit u. Atahsanna jouse u hi, tahsanna dihlou jouse hi, athi chai tokah a Jesu hung lhung lou chu, hallelujah. Eihon jong, itahsanna adihlou jouse hi, athi tokah a, Pathen loupina imu lou ding. Amen. Nacha jeh a nalungmong maimai, nacha lekha thep jeh mama na, nakihisa, na inchen na vetna, nakhoisa nam. He, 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 kano, rang phajana te yo. Sopipa ven abol lai tah chu na. Amdan chu kati. Nanga toh hung kitoh thim chu. He, check tu phajana palo, phajana palo. Khara flat chele, flat chele. Khara, khara tu. Ikisin sah dan chu chu na. Ipi na vet ham tile, na insah na vet, na inchen na vet, na ji na vet na, nalungmong maimai hi chu. Amen. Hiche jouse hi tahsanna dihlou kiti chu. Amen. Pathen in itahsanna dihlou jouse hi an delete teng le, Pathen loupina imu diu chu. Woo! Chomcha kisei hen kiti a banban a hung lhung ve to thu hi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Nupi hon hethei nauva ma thu kisei hi. Kei kathusei gang behseh jeh a na. Chennai langa express tabang hi chu. Thei gang behseh jeh a na. Bueno, ka ol chol tapoi. Kai ti thei mama le, sermon hung potdoh kit ve to kei. Mun khat a katou thip le, sermon um thei ji lou chu. Pathen thu hung lhung chu, hallelujah. Lazar, a-ui tai, ni li ahitai ti chu. Martha. Martha, tu jinga jong natahsan a le Pathen loupina namu ding ti chu. Avaigei poi tina chu. Vaichat hi kavaigei tai ti hita. Natna jong kavaigei tai ti hita. Cancer hi jongle kavaigei tai ti hita. Ajo a nupi khat in aphon chu dih hi chu. Pathen a dia cancer umlou bu chu. Athisa jong akaithou cha. Amen. Hallelujah. Kei jong mi lungthim a thisa kai chu. Tuchan gei kathi lel kei vang ahi. Hallelujah. Min phaiko ten eivui sau hi chu. Malaria jong chu thi da hung ging in tin, ipi asei uvem tile, abana sul alai tai. Nena, thi da ging ahi chu. Ahile kaveng ho kihouvin tin, abana sul alai he. Kaja kit chu kihoulim nau chu. Alungthim va avui doh sapa kahi chu. Tua hi phaiko lang jouse hin, athisa akoipa hi, damsel a kahin jeh a hi kidang asau chu. Pathen thangvah na. Hichun, seingai kiti hi, lolhing lou ho dinga, akholjin kipatna ahi chu. Lolhinna ahi chu. Amen. Hallelujah. Nupi ho genthei ta, Pathen toh kitoh a genthei ding chu. Vaicha tang, Pathen toh nakitoh bou lou boi lou pu chu. Dammo tang, Pathen toh nakitoh lou boi lou chu. Amen. Hatmo tang, Pathen toh nakitoh lou, boi lou. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hiche chun tuni jingkah in Peter in ipi asei em? Jan khovah a kabol ahin, manlou kahi. Mi tamtah in boina hi deilou pi chu. Boina kadei poi tiu seh nakhut dam teu. Boina kadei poi. Boina kadei poi. Boina kadei poi tiu seh nakhut dam vo, boina kadei poi. Nadei lou chu na. Boina ngai a chu. Peter aboi jeh a, Jesu Christa gache chu. Amen. Mi tamtah in boina idei lou chu la na. Pathen in naboi ding adei chu. Ahi chu naboi lou ahile Pathen pang thei lou chu. Hallelujah. Hijeh chun boina mun, hahsatna mun, gentheina mun, kana mun, lhilonna mun. Vetang, Naga hon in kap uva hi, mi tamtah in Pathen abel a hinna neilou chu Pathen thangvah in um. I kap to u hi chu. Kei thingnoi me pang leng na, gollhang lou chal ho hi, tha vang katha lou di chu, aphe KG khat khat kakap lha di chu bal. Ka vang a min katute khat, thi a ngalpeng ajet bol le pengthah jeng chu la. Ahi chu, jukham hinte na pen doh sal, Touthang chanu toh kakichen hi, ipi vang a kanei ham. Touthang ho chu min lo a, ajinu akhet toh Touthang ho challenge abol bol a, ka vang a thipchet a chi a, thi moljol khat, hilai a, bim kisunna pa khu, abol pa khu na, akichoi a. Khongsai ho chu. Hung ta. Mi chanu kiop pha, kitou pha, nanop nop a napen. Tuna hi, Touthang naneh ding ahi ti chu. Sa Touthang KG khat aneh sah chu. Atah aneh sah chu. Angalpeng avei bou a, sija ajen a, lakh khat val, ka vang a min ajen chu. Ajen dam a hi pengthah chu. Hallelujah. Cha chong pengthah chu va. He pu, nama bol le itam ati chu. Nama bol le itam ti chu. Tapa chu kei gollhang ho lah a jao lang, tha vang katha lou di chu. Punishment vang kabol lou di chu. Aji um a, acha um a, kingolsah ho hi, aphe, ajanung langa aphe khu, KG khat khat kakap lha di chu. Cheu tin, ana kingaiton. Hiche chu akidoi lou vai le, langkhat jong kikapna lai di, kiti le, o, Pakai, he pa, he pa, ta, hovin langa hung teitei di chu. Yola. Tahsa gimna, tahsa gentheina hi, dalheh jongle chun Pathen in, tahsa gentheina, tahsa gimna hi Pathen in aphal ahi chu. Hallelujah. Aphal ahi chu, i lhagao angailut ji a. Amen. I lhagao angailut. Olmai toh pung 8 la kangah di chu. Na pung veve hih. Pung ve ho thu a nung chi kai poi. Tui kan don nalai de hi, nopmo sa hi. Kang kitha gu de hi. Ka chai de te o. Pakai nangma thusan len sap lange. Pakai sei banga, len ase phat in, nga tama tama khu khata, i khut beng te. Hallelujah. Bia ho. Pakai sei banga hinkho na bana, Pakai sei banga na pao a, Pakai sei banga hinkho phatecha lam na jo na le. Bible sei, nga tama tam na khu sa hi ti kihet in. Hallelujah. Na taona lolhing ding ahi. Na sei jouse Pathen na bol ding. Memi Pathen thu anun teng le Pathen lung ato ahitan, Pathen lung ito teng le Pathen in ilunga idei jouse jong chu imacha abol lou ding pon ahi. Pathen thangvah in um hen. Bible sei ko le Pakai kipah thanom jin, na lunga na dei chan na bolpeh ding ati. Hallelujah. Dih lou ho. Dih chu na. Eihon, athilpeh lam joh kive ve a, ape thei pa kive mong mong lou chu. Pathen hi kei tabang hile sona na tha gam diu ta chu. Solal toh abah lou hi na vangphat u chu. Kei lang na, ka thilpeh ngailu, ka thilpeh ding boipi a, apepa boipi lou sese hi, kei Pathen pu som khat hapta khat pu lang na, lamka lang ho khat cha dam hih ve ta chu. Tah tah kasei chu. Atamjo ahi na che diu chu. Ipi nati ham atile, ibol cha ahite nati diu chu. Hallelujah. Nalou ham? Ahile Pathen chu itobang chu hilou chu. Nga tama tama khu khata. Pathen tam le tau tahi, achaina kasei di chu. Peter hin, alung hi veta, alung hi Pakai lama phatecha ahi tu. Lunghei kiti hi che hi sopite hon, eihon igam uva, lunghei ihet khel u chu. Lunghei kiti hi, Pathen dei banga kihei kiti hi che hi nahi. Peter hi vele chun, nga a kona Jesu lama kihei, jou teng le, lensepna lama kona Jesu lama kihei ta chu, hiche lunghei kiti chu, sapten change of mind na, lungkhel kiti chu. Amen. Hilou ham, ka hilou chu. Eiho loi in, camp ibol teng le, ha kap ma, kap ma, aji acha kouva, kap ma deh du pa khu, alunghei isah u chu chu khu. Hiche jong chu hina ve ta, ahivang alunghei dihtah kiti chun ahinkho lui a kona Jesu lama kihei lut sese hi alunghei kiti chu. Amen. Hiche chu ipi ham tile nga len aseh phat na Peter in ipi asei ham le, nga boipi lou chu, Pakai, kei michonse kahi, kei a kon che mang. Hallelujah. Ipi asei ham, hitobang vangphatna chang dinga lom kahipoi Pakai. Kei michonse kahin, nalungtoh jong kahipon, ibola hilom lom a phatthei neiboh ham. Kinungle tan Pakai, ti chu Pakai deilou ahipoi, nakoma ding ding jong kalhingpoi tina ahi chu. Hallelujah. Sapten sense of unworthiness. Ipi ham tile, anga boipi pon, Jesu amu phat na ama kimu chen ta chu. Hallelujah. Kahinkhoa hi, Pathen in kataona san lou teng le Pathen kathangvah chu. Ajeh chu kataona hi, kei a dinga phatlou, asan lou chu. Kathum eipeh lou teng le Pathen kathangvah chu, ipi ham tile, kathum pa hi kei a dinga aphalou chu. Eipeh lou hile chu. Kachapa neopan aneo lai blade athum chu, blade kapeh lou pi chu. Kachapa neopan ipi asei ham, akhu hetlou, alenpa khun ipi asei ham. He pa, ahung len thim lai chu mi, thingnoi mi ho le kei, NSCN ho, kiha bol lai tauve, he pa, meipum khat neichohpeh in ati. Kei jong Naga kakap ding ati. Kachoh lou pi chu. Aman sei jong le kachoh lou chu, ahi chu kachapa dinga aphalou chu ken apan kabol lou pi chu. Hallelujah. Thum chu thum chu la na, kapeh lou chu. Ibola kapeh lou ham? Kachapa kisuhkhah ding kadei lou jeh a kapeh lou chu. Thina manna jao ding kanop lou jeh chu kapeh lou ahi chu. Pathen in tuna nataona hijat asan lou hi, nathil thum hi nang dingin aphapoi ti jeh chu napeh lou ahi chu. Amen. Hijeh chun Peter hin Pathen a kona kei, Pathen lama ngatna, Pakai, kei a kon kihei mang in. Eimite chu le nga imat kal thi chu, nga ipi pa ho kidon te hi ve ta, nga kiboipi kit te ve tu. Pakai nu mosa ho ken nga kiman hita, kaji kachate kathang katin ipi piang lam hon an kiphe gop vin tin na pa. Ipi piang le, inchen hahsa kihi a, nang, nanung kan jui di hita na Pakai, ipi piang le nang thil ijakai hethem pa na. Hichun nga ho hi, ka inneipi gatha ing katin, cheutin le nanung hi, ila nga tong o, kaji kacha gatha ing katin, kahung teitei di chu, ti bijang ho policy chu chu. Lo ha. Pathen phattheibohna naboipi uva houin lhung jou talou. Pathen phattheibohna nalupna nom behseh a ichate thou jou talou. Pathen phattheibohna chan uva mobile man tamtah tah ichate isohpi tah jeh uva Bible sim man talou. Amen. Hello ham. Mobile jong chu Pathen phattheibohna ahi, chihna jong Pathen phattheibohna ahi, hetna jong Pathen phattheibohna ahi. Inchen hoitah kisem jong Pathen, lupna jakho nomtah jong Pathen in eipeh chu ahi nai, ahinla, athilpeh boipi, apepa iboipi thei talou. Hiche chu iphah u tai. Sodom Gomorrah, Noah khanglai chu iphah u tai. Achaina kei hin, Peter hin, Pathen thu ngaisanga thupi jo mantam jo asapoi tina chu, Luke bung 5 chang 11 chu vele chu, he left everything and follow him. Aman vaukam a alen, anga, akong, aboncha'n adalhan, Jesu nung ajui tai. Pathen thangvah in hen. Leilam phattheibohna sangin, lhagao phattheibohna joh chu aboipi tai tina chu. Amen. Hallelujah. Leilam phattheibohna chu kadeimo ahipoi, chomcha khat ahin, lhagao phattheibohna hi tonsotna ahi. Amen. Ikilhen ding tah chu. Amen. Pathen in athu ngai jouse tuin kan phattheina boh hen lang. Hichun thungai kiti hi lolhin lalna ding mong mong hilou ahi. Pathen thu a na um ahile, Pathen in ijakai abol theina pa hi mu hih jongle, nangin nadam sunga namu ding ahi ti hi tuin ka a guarantee, warranty kapeh ngam ahi. Pathen in nabonchauvin phattheina boh tauhen.